Selamat pagi, kita ketemu lagi di channel Alif 17. Ini kita lagi bongkar-bongkar mesin 6D14 Mitsubishi diesel. Ini masalahnya ini habis tenggelam ya Mas Bro. Nyelam di air asin. Kita lagi pembongkaran. Ini bagian atasnya kita lihat di pair clip ada air. Ini genangan air asin sisa kemarin tenggelam ya. Oke guys, bersama lagi hari ini kita lihat exhaust banyak sisa pembakaran dan juga air. Kebetulan kemarin tenggelam total, jadi air memasuki komponen-komponen mesin. Kita coba buka di kop kanan, ada noken as. Kita lihat masih ada genangan air. Kita keringkan dengan busa. Jangan seleng-lengan. tidak silang. Kok gitu ya? Lagi? Habiskan aja lah kita. Just deh. Oh, akhirnya siapa nak makan?